Ṣó wà ńbẹ̀? Ó wà ńbẹ̀. Mo ní ṣó wà ńbẹ̀? Ó wà ńbẹ̀. Una dey there? We dey. See, there is only one Honiton. Another one is a counterfeit. Wàá gbá yìí. My head dey sparkle. My name na Honitonge, H-O-N-I-T-O-N-G-E, the commander-in-chief of Owambe. Yes, today, I wan talk about people wey be say dem dey do event. They will just tell you, na so so date, so so venue. They no go give you update. I no know why they just believe say they just trust you. They will pay full money, full everything, address. You dey call them, message them, they no reply. You come dey fear say, abi the event no hold again, abi one thing. You sha lock the day off for them. Una no believe wetin happen for this event. They don pay, do things. Even the event planner wey dem give to me, no be like event planner planner. Like family member wey dem pay well o. Family member wey just dey in charge of dey coordinate things. I dey even call am, she no pick. Message, she no reply. Call the bride wey I know, that one sef no reply. I say, hey, wetin happen? She sha give me lowdown. Maybe like after 2 weeks, she go reply. Say, okay, this is the bride's name, groom's name, venue. This the, I sha tell am everything wey I need. She don give me. Ladies and gentlemen, you no know say they don change things. They no tell me. When I come back, I'll talk una wetin dem change. Una relay the matter give me. Come tell me, you drop message on top comment section o, and take relay this matter. Where we dey come? No to shame, na still women, women malicious. Owambe Yarns. All right, so now welcome back on top Owambe Yarns with H-O-N-E-Y-T-O-N-G, Honitonge. This one touch me. Why I say e touch me na because na me e affect pass. The event itself, you know, Owambe now, people don dey prepare, you know, for the bride and groom. They no dey this country. So na the family members wey dey this country dey plan the event for them. So then they arrive like, as dem tell me, they arrive like maybe 2 days before their wedding. So they go relax more, do one or two things. So I know I never get one on one with the couple at all. I never even follow them talk. They don give me the couple number. We don talk maybe like 3 months before. He said, "Oh, I want to use you, blah, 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 blah." Na only wetin I hear be that. After that time, I go message, she no reply. Text, WhatsApp message, no. WhatsApp call, WhatsApp video call, WhatsApp audio call, everything. Drop voice note, they no reply. They mark blue blue, they no reply. I no know say things don happen. Ladies and gentlemen, on this fateful day, that day come even happen say na my wife birthday, na July 23rd. Na that day, because I tell her, say, "No worry, I wan go make money for you. When I come back, things go pure." I don dress up. If to say na even na mainland I dey stay, to say na close to where I dey stay now, I'll say e dey alright. You know that place where dem no fit call Lekki? You no fit call am say na island, na highest land. Na like say you dey go destiny of life. The thing long. Even the Uber man wey I call, I think say he wan use me do ritual because e just dey go, go, go. E no stop. And we reach there finally. We gather dey, pa, pa, pa. I don enter hall, sit down, dey wait. I come see say, ah, these ones, they still dey do traditional things. Ah, this one around 1, wey I reach there, they still dey do traditional. E no even be like say they wan even do reception at all yet. E no even be like say they wan even do church wedding yet. Na here I sit down. As they try call, nobody answer. I come dey even ask people where they, they say, "Where the event planner?" They say, "Oh, presently the event planner is," ah, na oyinbo they don dey talk up and down. Hey, I come dey look and say, hey, na I sha sit down dey wait. Ladies and gentlemen, na when they don finish, I go inside one eatery wey no too far from there. I chop well because I know say normally they no dey serve. Then another time you go go ask them, they say rice dey, meat no dey. Why meat dey quick finish for event? I no know. They don tell us say rice, abi? I go find where to chop sha. Na I go chop o, dey come back. I see say they don reach reception time. I enter almost like 30 minutes before. I enter, set up the place. I go greet DJ, greet band, greet all of them. Say, ah, they say, I'm the MC. They say, "But we no see your name on top of our group." I say, "Ah, na me be the MC." They no add me for any group. She say, "Ah, okay, okay, okay." Now I say, "Where the event planner?" They say, "Ah, the event planner no dey there." Say, "Him dey with the groom or something, something." I sha dey wait. Meanwhile, she don give me all the details wey I need, so I no need ma just dey do my work. When I reach stage o, I don call. Okay, I wan come call the parents of the bride and the groom. Na him person come tell me say, "No, me I no call parents of the bride and groom." Say they no wan do things like that. Shebi they don give me brief. I say, "Ah, I get parent of bride and groom here. Na wetin they want?" I sha hold am like that. Ladies and gentlemen, I no know say na the wrong venue I dey. Now when I climb stage, say, "All right, ladies and gentlemen, make we welcome our chairman for the day." I dey hear, "Couple, couple, couple, time, couple." I say, "Okay." They say make I round, make I do am fast. I say, "Na couple, make I call." I say, "All right, all right, ladies and gentlemen, quickly, let's bring the couple of the day into the building." I say, "Let's welcome into the building." You know, we dey do am like hype. The DJ go do bam, bam, bam. I say, "Ladies and gentlemen," do bam, bam, bam. "Let's welcome Ifeanyi." I say, "Okay, no, Tolu and Uche." Ha. People go dey say, "Where this man dey come from? Who give am name?" Now I see one person come para give me. I no know say na the event planner. He say, "What rubbish is this? Who are you, please?" I say, "I'm Honey Tongue." "Who is Honey Tongue?" I come dey question me. Me come dey even ask myself, "Who is?" You know, a guy dey go ask you question. You sef go come dey ask yourself, "Am I Honey Tongue?" He say, "Who is Honey Tongue?" I say, "Who is Honey Tongue?" Ladies and gentlemen, I don dey wrong wedding, I don't know. And those ones no even call me. And they call, I come dey wonder say, "Ah, man, see, you gave me." He say, "What? Where is Mr. Feyin?" Feyin what? Feyin, Feyin. Now she show me the real. Meanwhile, their OMC late come. So na wetin make am look like say na me be the MC. Now the woman come dey say, "Ah, okay, but since you are now here and all that." I say, "No, no be about since I'm now here. I get event, and na this hall center dem give me. Wetin happen? Na this place dem write." See, she see and see the IV wey dem send to me. Na the IV. Meanwhile, a month before that time, because e be like say dem late book the place, dem change venue. Now dem come carry venue from that place I dey talk about to Ikeja. Una dey relate with me o, me too, I wan faint this thing wey I dey talk about. After around like 2, no, around like 3:30, now I see call left, right, and center. "Hello, where are you? What rubbish is this? Are you professional?" I say, "Who is calling me?" He say, "Who is calling who? Can't you see my number?" I say, "No be the number wey." He say, "This is event planner for Kiniko Kiniko, Tolu and Uche." I say, "Hey, na another Tolu and Uche wedding na dem." I say, "But you told me so, so." They say, "Hey, na there you dey?" I say, "Yes." They say, "Hey!" I say, "Where be the new venue?" They say, "Ikeja." I say, "Woo, woo, woo." When I enter Google, search the thing to 3 hours, 20 minutes. Ah! No be joke o. This thing wey I dey talk, sweat full my body. I come dey say, how I go meander for where I dey reach the other thing? How this thing wan take play? Now quickly, I just pick phone, come dey call my friends. "Abeg, where you dey? Abeg, you fit just go stand in for this event." See dem dey rake like say na my fault. I come dey tell them say I dey try call. They say, "No, you should have gotten across. No be like this dem dey do work. Are you professional at all? Are you an MC?" Ah, see shout. Couple dey rake. Event planner dey rake. Chairman call me. Parent of bride call me. Parent, I come dey center. Even the event center where I dey, those ones too dey rake give me. "Nonsense. It's not Tolu and Uche. It's Uche." Yeah. Meanwhile, when I come see couple true true, na white man be the husband. I come dey say maybe na Tolu be Nigerian name. Na so I come begin dey do island work dey go because the event planner gats start this other one. Me dey around. I come say, "Ah, I no fit do this work because I got enough." He say, "Please, I don't worry, I will pay you anything." Hey! Now I say, be like say business wan click. Ladies and gentlemen, now my Igbo sense enter. Popo! Now I say, "Actually, because the event wey I dey go, na 700 dem wan pay. But since you say you pay, he say, see, anything." I say, "Give me the details." Now you know. Papa enter film. Chuchu enter WhatsApp. Popo just call my guy. "Papa, you free?" He say, "Papa, I no dey do anything." I say, "Enter, wetin be this event center for Ikeja wey people, Sheba Center." I say, "Sheba." I say, "Oya, oya, oya, for Maryland. Enter there now." Pa, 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 pa. I send address, send all the details wey dem send give me. Those ones say, "Abeg, anybody wey you fit send, dem dey call me." I say, "Don't worry. I'll fix this for una. Una no worry. No worry, man. I go fix this." Me wey dey run till this. The other one, one day, my dressing fit their dressing. Come be like say na there God destined me to come. The groom wear red suit, I wear red jacket. Two of us come, na white man, so the white pop out. Me sef I pop out. I say, "What's up, bro? What's up?" See me dey run event. After like 2 hours, na the real MC dey come. That one say na don knock event finish, knock am back to back. And those ones don tell me say 6 na im dem wan finish. So for my mind, I don think am say, okay, that time bike still dey run one or two places. So I don think am say, okay, 6 dem wan finish. They say, please, anything you can do in 2 hours, let's run this. Hey, my man. The woman don tell me say we don negotiate small. Say at all, at all. Ah, ah. He said, you understand? Oh, no be small money. I don happy. See me dey rush. Me, I dey run am back. All right, ladies and gentlemen. They give me the groom. I don forget, shey na Charles, abi something. Then I come collect full brief of that event. Run am back to back. See chairman dey look me say, who is this guy? This is not the guy I spoke with. He speaks good. This you, you. They don talk am. Me don happy because the other event, why I dress like that? Na say the other event na JAMB dem dey, so dem dey travel come. So for my mind, foreign people, e get how dem go expect make their MC look like. Dem wan make e tush, make e posh, make e dress well. So I dress for that one. Meanwhile, na another event for Lekki. As I finish that one sef, we finish around like 5:30. I even dey tell them say, oh yeah, mo do after party. They say no, say dem dey travel to Abuja that same day and their flight dey wait for them. Ladies and gentlemen, when I finish, the event planner no even allow me finish. He don dey come meet me. You can't do this, please. You can't do this. I'll give you 500 now. Tomorrow, I promise I give you my word. 200. In my mind, I say, we even no pay them. This one wey you pay, you don settle my destiny. See me enter event center. Na so God take bless me, bless me o. As I finish the event, the chairman come meet me, give me 50K. The groom parent come meet me, give me 50K. As those ones dem transfer, as those ones dey transfer, give me 50K, 50K. The brother of the groom, white man, he say, wait, dey follow me talk. Say, ah, this Honey Tongue, right? Say, man, I'ma follow you on social media. You're doing good, great. He just dey talk all the English. The one wey I understand, I pick am. The one wey I no understand, I sha dey nod there. Dey do, oh, baby, oh, he, ha, he. I dey nod am. Wetin shock me na say, where we dey do conversation, na him the real MC come dey waka inside. I come dress pass am. But him get name pass me, I no call him name. So that one just enter. I say, all right, ah, honey, you dey here? I say, I dey here. Na here I see myself. He say, be like say because you no too come, dem find another MC. He say, no, I still dey come now. And dem tell me say na all night party. I say, eh? Okay, so as dem lie to you for this event, na him dem lie to me too. Na all of us just dey confuse for this industry. But I see say na like that God talk, just take orchestrate and host them. As I, ladies and gentlemen, this one go come shock una. The guy wey I send to that one make he go cover up for me, he come dey there. He say as he reach there, the couple for that event dey inside hold up. So dem still dey wait for them. As at 4:30. Now I come dey run the event wey I do. As I finish, the man say, no, you're good. We really appreciate you. We're all going to have an after party. We don't know if you want to come, but the couple won't be there. It's going to start by 11:30 p.m. It's on hour. We don't mind. We could host you, get an hotel for you. In my mind, I said, okay, I'll be back. Let me go change and wear something good. Ladies and gentlemen, as that one don transfer my money give me. I just greet the next MC. I say, the Lord is with you. Na una go dey settle una self. As I dey here, me don disappear. As I comot there, pepe, I call my Uber guy. He say, ah, say he don dey kini come, but he fit roger somebody. Na him fit help me find somebody. Pa, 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 pa. As he find the guy, I just enter the Google something. The thing wey tell me 3 hours 20 minutes, because as at that time, every traffic dey. Time wey I come input the thing, come show me 1 hour 45 minutes. Ladies and gentlemen, I just tell the guy, Masha. The guy say, Baba, mo do off trip now, 5K. I said, because of say you want do off trip, I'll give you 10K. If you see how this guy take drive me, now I say you want die. Na me come dey beg, I beg, I beg, I beg, oh. I beg, oh, yeah, 7K. Be like say the money too much for you. 7K, no go kill me, oh. No go kill me. This guy drive me, oh. Even when I come dey hear, the guy go dey drive, go dey wind down. Your papa, oh, you no wan make we go? I say, hey, God, oh. Who cause this kata kata? The guy hear say, hey, Jesus, fire go! He wan oh. Now we reach. Instead of 1 hour 45 minutes, use 1 hour 20 minutes. I dey reach there, the guy just welcome parent of the bride, parent of the groom. Na dem just enter. As I dey enter there like this, I just go stage straight. Kpa! As I hold mic, na him DJ say, ah, ah, Baba, where you dey since now? We don dey wait for you now. I say, Baba, I don reach, mo scatter here. Even the guy wey I call say, he just dress up, dress up, dress up. Na agbada I wear, I mean, na suit I wear. So I don match am. Ladies and gentlemen, DJ do kru, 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 because we don work together well, well. Kru, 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 kru. Ladies and gentlemen, when couple sing, they dey say, ah, But dem tell us say you no dey. I say na me be this now. You no suppose forget matter. I say see the stress wey you give me, you go add money to am. Say abeg, no vex. We go add money to am. Ladies and gentlemen, I buy land. From that money, e go see how God dey work. I no just know. I come finish that event. We finish around like 9. We start around, okay, him don dey call because I finish this one around 5:30. So we match and reach there around like 6, 6:30 thereabout. No, like after 5, na I finish this one. Because we don, then they come dey do after party, band come dey play. So I leave them there. Quick meander. So like 6:30 na I reach the other one. Couple just dey dancing. Those one ready for after party sef. Those one come do party. Dem dey locked up for hold up. Dem say one thing do the groom, dem go back to the hotel. Na me God just dey use dey confuse them. Dem go back hotel, go bring wetin dem wan bring. They say dem wan change for after party. As we finish, as I reach there, call the couple in, we do small game, then dance. They say, hey, make I no worry about say I wan do dance with daddy, dance with mommy. Say because time no too dey, say make dem do all the dance together. Now we do everything. We finish that one around to 10 or around 9:45 or 9:30 sha. We sha finish that one like 3 hours. Then we take to the party. Ah, the party crazy. See people dey give up money, dey spray, dey. Ladies and gentlemen, wetin shock me pass? As we dey finish that one, that one come tell me say my phone don dey ring since. So I come tell am say, nah, I don finish am reach extent wey be say you fit continue. Anything wey dem wan do, na don do am with them. No worry, I go do you well. He say, Baba, I appreciate, I appreciate. Before I comot there, I sha give that one 50K, just hold am first. He say, Baba, I no do anything. I say, just say you come. Hold am. God wey bless me, wan bless you. If you know wetin God don bless me with, you go collect more. Ladies and gentlemen, I give am 50K just to come sit down. Ladies and gentlemen, now look am. When I come settle am finish, where the guy dey there, me come dey tell am say, anything wey you want. I come carry am go the couple. I say, anything you want me for? He say, no, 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 no. We dey all right o, something, something. Say, but dem no mind make I sit there and I say, no, while I say my guy dey go, he dey hype, he dey, it's okay. I come leave that one there, say make he dey hype with DJ, make he just dey do the 50K work, but give am at least this morning, na just parent he call. I say, oh yeah, do work small. I say, Papa, I go do anyway. I say, no wahala. Na he dey there dey do work. I go meet parent of the groom and bride. I say, thank you so much. I say, ah, no wahala. Sorry, they come dey apologize, but their apology wan dey long too much because e dey affect the other show wey dey here. Na I come dey tell them so say, I come dey tell them say, thank you so, say before una go, we go gas meet o. No be say I go dey call, nobody dey pick. He say make I no worry. Say by Sunday, the next day na Sunday. Say make we talk by Monday, we go relate well. No wahala. I go call the numbers wey dey call me. Meanwhile, I no collect anybody number from that other place, except the event planner wey do mistake, because I don tell her Honey Tongue. She say make I send my account details. When I dey send account details now, she come say make I send her as text. Na like that I take get the number. So I no save am. So na that she don get my number, save am. So now she come dey call me, hello, hello, how you doing? Honey Tongue. All right, we heard you went to change and all that. I said, yes, I'm trying to look for an hotel, blah, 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 blah. He said, hey, no worry. They really want you around just to talk, and they really like you so much. I say, yeah, where's the venue? Ladies and gentlemen, from Ikeja, come be like say the Uber driver, what they call? Now I pick. Okay, no, no be, wetin be second one of Uber? Bolt. No, I come call the, I say, I dey save their money, Uber, Bolt. I come call the guy. I say, where you dey? Dey around? He say, I dey Island. Ah, that one go. I call another one. He say, dey Island. Now I call this, the other guy wey I call, wey say dey mainland. He say, he still dey mainland, but he dey on trip. I say, when he go finish? Say, like, 5, 10 minutes. I say, see, come pick me for Sheba City. I dey Maryland. I dey go Island. He say, Baba, na Island the ones they like end in trip because Island trip dey fine for midnight. I say, okay, come carry me o. We dey do Island. In less than 20 minutes or 30 minutes, the guy don show, pa, pa, pa. I say, you know any hotel wey dey close to that event center? I don forget the event center. But na after Lekki, no be the Lekki, Lekki. We go pass roundabout, tire, like say we dey go heaven. You understand? And that Lekki. As we reach there, ladies and gentlemen, they use up. Kini dey there like this, say na like garden, na up of hotel. I don forget, we just dey there. I just dey o, I no dey too, na me and DJ o. Okay, ladies and gentlemen, I got some beautiful girls right now. I got some. They go dey fight, I go put mic for them. Woo, woo. I say, hey! Before I comot there, they lodge me, give me food. E remain small. One of them say, which of the girls do you like? I wan say, and it's not bad o. But I no wan carry girl wey go go collect my money wey I don dey make since morning. No be say I go carry girl come say my charge is 700,000. How much I come make? For the food dey just, abeg, my head na here, abeg. God don too talk today. Ladies and gentlemen, that day till today still dey surprise me. I comot that after party around 2:30 a.m. As I dey comot the after party 2:30 a.m., no, na the hotel. I comot the up wey we dey do the thing. I comot there go kini. Na him dem come tell me say make I come upstairs. But if I reach one extent wey dem come dey tell me say, make I fit point to any girl wey I like. I say, eh? Make girl come meet me, tell me say him money na 700K. The money wey I don dey labour from to and fro. Person go come collect am for me once just because of, oh my God, ooh, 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 yeah? I lock myself up. Oh, the man say, "I don't want to see your face. I want to come upstairs. Just let's have fun, okay?" Now I go upstairs, so come see us dey joke, dey play, dey see everything. Around like 4:35, sleep don dey catch me. Then myself, e be like say the engine still dey hot. I tell her say, "My brother, I don tire." Dem don collect hotel for me. See me, I dey do video, dey tell my wife, I say, "See, see towel." Towel be like, hey, God, I wrap myself. They get three different towel. One you take clean face, one body, one leg. I don't understand how the towel take be. Then maybe I wan clean away my problem. They put am there. Bottle water three dey inside the bedroom. Brush, everything, toothpaste, everything arrange. Na me come dey look, hey God, I no wan come back this place. That night, unforgettable night, and na my wife birthday. She just dey call me say, "I promise." I said, "No worry, the next day I'll surprise you." Because God don surprise me on your birthday, July 23rd. Ladies and gentlemen, na so the matter take end. I collect like 700. Later they pay me my 200, so they give me 700 for this side. This one give me 600. Then later, they transfer 50, 50K to me. The whole total money wey I make na like one point, maybe six, abi seven. 1.6 or 1.7. After that day, groom send me money, bride send me money. After that day, event planner still give me job. One small cocktail party, say make I just come do talk, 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 talk. Give me just 200K, say make I just hold am, say e no pass 1 hour. I just talk small, I say, "Oh, teacher want to see you around." Yeah! As I dey like see you around like this, so they invite me, oh, don't call me, I want to see you around. I appear, you give me money, I disappear again. 1 hour. 200, imagine say I dey collect 200,000 naira per hour. So if I use 5 hours, 1 million. Imagine for Femi Asuku, my director, birthday. And you know say these people, they dey elongate time well well. They use 10 hours. You guy go home, yo. Ladies and gentlemen, let me raise one hand up. Make we talk the whole one be pledge. Say this one after me. Raise one hand up. Come help me press one nose. Your left nose dey very important to press. Say, "I pledge to Owambe." I pledge to Owambe. I pledge to Owambe Nation. I pledge to Owambe Nation. To be happy, cheerful, and joyful. To be happy, cheerful, and joyful. No matter the matter. No matter the matter. Wey wan affect my matter. Wey wan affect my matter. Around the matter. Around my matter. Between the matter. Between the matter. On top my matter. On top the matter. E no go matter for the matter. E no go matter for the matter. Somebody say, "Owambe." Owambe. Una bye bye, jare. Yeah. Our sponsor for today na Silver Care. This one same, they get better toothbrush. This one na antibacterial toothbrush. Una go gree with me say plenty things wey we dey chop fit dey deposit some things inside our mouth. But with Silver Care antibacterial toothbrush, no need to worry again. Your teeth dey kampe. Dem dey available at Crest Pharmaceuticals. Anywhere where you need them, they'll be there. Alright now, my people. Thank una so una watch my video. I really thank una big time. But make una do one thing for me. Make una click the like button, subscribe to my YouTube channel. Na beg I take beg una. Then also, make una turn on una post notification so that as the video dey drop like this, pia, una be the first people wey dey see am. Make things for no be correct. You understand? Owambe Yarns. Na you I dey talk to. Subscribe. No dey look left and right. Press am. E no do anything to you. Mwah. Owambe Yarns.